Taraweeh namaz thuna sonba. Sahi amag manungda tha ama roza henba farz. Aduga numidangna Taraweeh sonba sunnate muakkidane. Ramzan thada thamoi sengna roza henba. Pungning lumna ibadat tawba. Allah-gi mangda picture nonjaba punamak asi. Allah Ta'ala na yabinaba achauba pambayini. Aduba miyoi kharadi Allah Amasung Rasool-gi yathangbu tungoi naraga. Yamna lanna namaz soli. Maruwaina Taraweeh namaz bu yamna hanthana khanba maramdagi. Ruku sajda mapung phana tawdaba amasung yamna thuna sonba maramdagi. Quran lanna sonba amasung maduna maram oiraga namaz oidaba yamna yawi. Masigi matangda alama samina iri. Taraweeh ni haiduni yamna thuna sonba amasung A'udhu billah bismillah thadokpa. Tapna ingna sondaba. Ruku sajda thuna tawba amasung ruku sajdagi tasbih watna sonba amata yade. Quran Sharif ki manungda Surah Furqan gi ayat 13 gi tafsirda Hazrat Maulana Sabbir Ahmad Usmani na iri madudi Quran sumna sondaba asisu Imam sing amasung muqtadi sing na khanfam thoki. Madudi namaz khudimak tapna ingna sonba tangai fadaba adugumna. Taraweeh su tapna ingna sonba tangai fade. Masala Quran thuna yangna sonba maramdagi mayak sudraba. Artha lalaba khonthok onnabadagi lehne jali gi thakte yawrabadi Taraweeh oiraroi. Namaz oidrabadi karamba Kaanaba fangani. Asigumba misingbu imam oihanba jaiz natte. Asigumba imam singi tungda lepliba muqtadi sing amasung Taraweeh thuna sonba atopa masjidta chatliba miyoi sing gunagar oigani. Taraweeh pungning changna thawai yauna niyam chumna sonnaba hotnadrabadi sawab-gi mahutta gunagi maram oigani. Namaz Allah-gi achauba ibadat ne. Namaz-gi mapung phaba niyamda sunnat mustahab faraz wajib khudimak loina ada tawgadaban. Maramdi masjid dunya akhirat animakki ningthawrel-gi mangda leplibani. Khanduni yengbiyu dunya-gi ningthawrel-gi mangda karamna lepti karamna wa hai.